cang lo ding in a tuah khawh ko, lehrul cham khawh ko hna, a thah viar khawh ko hna. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a ṭialmi a tlinnak ding ah cun khati tuah ding kha Pathian timhmi si lo a ti i dai tein Jesuh Khrih kha an tlaih. Bia an ceih tik zong ah dai tein a um. Vailam tung a put tik zong ah dai tein a pu. Thir i an khenh, hling an chinh, vailam tung i an thlai tik zong ah dai tein a um. A thih lai ah a donghnak bia chimmi cu ka pa, ka nunnak, ka thlarau kha nangmah kut ah ka chiah cang. Rian vialte aa lim dih cang, ka ti a hal, a ti dai tein a thi. Vailamtah cungin Amah a thattu, hling luchin a chinhtu, fei chun ding in a bawhtu, thir in a kut a ke a khenhtu, a nihsawhtu, cil a chaktu, a vuang a detu, biachia holhchia a titu, kutchu a tuhtu, a chu a chuih a beng a lamtu, harnak a petu vialte kha vailamtah cung ka Pa an sualnak ngaithiam hna. Zei kan tuah ti awk an hngal lo a ti. Tuzan lei ah hin Khrihfa si hi a fawi lo. A chim cu a fawi nain a nunpi cu a fawi bak lo. Keimah ca zong a fawi lo. A ngaitu nan ca zong a fawi lo. Jesuh Khrih lam zulh hi a fawi lo. Zei ruangah ti ahcun anih cu a kalnak lamthluan hi daihnak a si. Ral pawl ca thlacam, ral pawl ca thluachuah halpiak a si i a lam zulh hi a fawi lo. Khrihfa si cu a fawi nain Jesuh Khrih ka zumh ti cu a fawi nain Khrih zultu taktak si le Khrih hnuzul taktak si cu a fawi lo ti kha tuzan lei ah hin biahmaiṭhi langhter ka duh i keimah zong nih ka tlinhmi si lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa mi vialte nih kan ruah i kan tlinh ding ah hin kan i zuam peng kan thih tiang zuam peng a haumi cawnpiaknak a si i Theology of Non-Violence hi tuzan le ah Laimi dihlak nih thuk taktak in ruat usih law ti kha ka duh. Biahmaiṭhi te tuchun ni ah coronavirus ruangah vawlei cungah 6.5 million an zaw cang ti kan hmuh. Thong 300 le thong 85 390 an thi ti kan theih. US ah million pakhat le ting riat le thong 90 le thong riat le zahnih le leiriat an zaw ti kha kan theih i mizaw thar hi thong 17 le 13 an um. Suimilam 24 chungah an karh ngai. A ruang tampi um lai. Naite i holiday weekend ah phul i party in tuah ruang zong siseh, beach i party in tuah ruang ruang zong ah siseh, a ruang kan theih lomi ruang zong ah siseh, a bik in nai i lam i a lom zulmi hna pawl ruang zong ah hin zawtnak karh kho ngaimi si i minung thongza le thong thongza le thongriat zakua le 89 an thi cang ti kha USA kan hmuh. Kanmah kan umnak Ohio ah thong 36 le 825 an zaw i 2299 an thi ti kan hmuhmi si. Donghnak ah mizaw thar 430 an um. Voidang nak cun an karh a fum deuh caah kan i lawm ti te kha van chim ka duh. Non-violence timi te hi a sullam te hi Lai holh in leh awk har ngai. Martin Luther King, Reverend Martin Luther King, minak pastor pa, America ram ah vunhawng i thleidannak um lonak ding caah a dohtu pa, a nunnak cu a doh ruang a nunnak zong a liammi pa nih a chimmi cu hiti te hin si. Non-violence kan timi cu hihi a sullam a si. A courageous confrontation of evil by the power of love a ti. A ṭha taktak. Evil, sualnak thil ṭhalo kha dawtnak ṭhawnnak in lungthin ralṭha tein doh ngam hi non-violent ti a si ko a ti. Jesuh Khrih te hna lawng nih an nunpi khawhmi a si. Martin Luther King te hna, Mahatma Gandhi te hna, minung zapi zaran nang le kei nih nunpi awk a harmi cawnpiaknak theology pakhat a si ti kha van fianter hmasat ka duhmi a si. A chung kan luh hlan ah zei ruang dah hi kai thim ti si ahcun tutan zarh chungah America ram chungah kan hmuh vawleicung Europe ram tam nawn ah kan hmuh Canada ah kan hmuh lamzulh ruangah minung tam taktak thong tam taktak lam an zul motor an duah inn an duah dawr an bauh i vuak i dennak zeimawzat a um Minung pumpak motor tam tuk ai rawk, thil tam tuk ai rawk, tangka zeizat dah sunghnak a chuak lai ti hi theih khawh a si rih lomi buainak America ram ah kan tong. Tuzan lei tiang zong ah a chuak cuahmah rih. Europe zong ah khonmaka tete ah a um rih. Hi vialte a chuahnak cu minak pa May ni 25 ah palik nih Minneapolis timi khua ah an tlaih i a hngawng an khup in an lamh i a thimi pa ruang a si ti kha kan hmuh. Ziah hi nung minung pakhat ruang hi tluk buainak an chuahpi hnga ti khi a fawinak cun kan ruah lai i Mirang holh ah hin blaming the victim an ti le mi nih an teimi an thah an nawnmi harnak an pekmi tu hi sual phawt ti hi theology philosophy ah ummi a si. Mi tampi nih cun kha minak pa kha palh kan ti ko lai. I tuzan le hin a palh palh lo ti khi a phi ka chuah duhmi si loin hi thil hi zei nih dah a chuahpi i zeidah Khrihfa i kan rian a si, zeidah kan tuah awk a si timi tu khi kei nih cun langhter ka duhmi a si. A pakhatnak te ah a thimi pa min kha George Floyd ti a si. May ni 25 2020 ah a thi. I amah hi fanu te pahnih a neimi si i pakhat cu kum 22 a si, pakhat cu kum hnih a si. Amah hi zeidah cang ti ahcun Latin night club timi El Nuva Rodeo timi club ah hin security a ṭuanmi pa a si. An tlaihnak a ruang hi tangka dollar a ṭuh fangkul a hman, cigarette cakuak a cawk i leng ah an chuak i na tangka a ṭuh si tiah an van fuh hna i an i khirh duh lo caah i vuak i dennak bantukin i hro i cernak um ca plik a nauh i hi thil a cangmi si ti kha tuanbia sau ngaimi kha a tawinak tein van langhter ka duhmi a si. Amah hi North Carolina Fayetteville timi khua ah chuakmi a si. Mipum raṭha milian security ah caan saupi rian rak ṭuan vemi a si. Zuding cu an chimnak ah hin zu a ding i zu a ri ti zong kha kha zan ah an chimmi kan theih. A pahnihnak ah palik maw an phurh cemmi pa hi Derek Chauvin ti a si i a hawile hi Thau Thau timi zong um i Asian palik pa te zong um ve. Thomas K. Lane timi pa zong a um ve. Hi palik pathum hi maw an phur cem, a dang officer pakhat maw a phurmi um rih. Hi hna an tuanbia kan zoh tikah a hngawng i a diptu pa, a rial dip cemtu pa hi Derek Chauvin si i amah hi a tuanbia an ṭialnak ahcun miṭha ngaingai cu si lo ti kha hmuh khawh a si. Zei ruang ti ahcun voi 18 palik a ṭuan chungah hin hi bantuk puarhran deuh ruangah complain a ngah cangmi si ti kha kan hmuh. Asian pa te hi voi ruk complain ngah cangmi si ti kan hmuh. A kut le ai paih i a hawile nan ti lio zongah a zal ai pur i zoh sawsawh ko hna. Mah khakha America upadi ahcun serious ngai an ruah i zei bantuk dak anih zong ton ve te lai kan thei kho lo. Thomas Lane tu hi cu palik a ṭuan chungah hin complain a hmu rih lomi si ti an ti. Officer palinak zong hi taza cuai an timh ve. I hi taza an cuainak hi third degree second degree murder ruah lo pin mi thah hmuh third degree murder mi thah hmuh pahnih in Derek Chauvin hi taza an cuai. Hi pa hi a nupi hi anmah umnak state ah midawh ngaingai si dawh zongah pakhatnak rak hmu ve mi si Laosian mi si Asian mi si ti kan theih. Hi minak pa a thih zan lei bak in a nupi nih i ṭhennak ca kha fal ve i a nupi nih hin hong kan chawn hlah u, hi kong zeihmanh kal hlah tiah ti ti kha kan theihmi a si. A tuanbia hi ai dawh tuk lem lo ti kan hmuh khawh. Pathumnak ah zei ruang ah dah tapaih an hmauh ti tikah hin minak pa hi a thih ruangah a si. I an thi cio ko cu teh Mirang zong minak zong Asian zong ti hi a si ko hnga. Sihmanhsehlaw thih cio cio hi ai lo lo. A video an van zoh tik a aw an ka thaw ka chuah kho lo hong ka thlah cang u zaangfah tein tiah a van ti lengmang ko nain an duh lo tuk ruang i an tlaih chih i nunnak a liammi si ti kha an ti caah minung hrem hmuh brutality of the police Police kha an sual tuk an sual tuk le pek timi ruang le mithah ruang le palik nih hi bantuk mi an thah tawn um caan ah hin ṭuanvo kan ngei ti kha ti duh loin anmah dinfelnak lawngte an chimmi thinhannak a tam tuk caah le mi tlawmtuai kan ti lai minority pawl nihsawh thlanglamhnak kha an duh lo caah tapaih hmohnak a si. Tutan tapaih hmohnak hi lamzulhnak hi minak lawng an si lo. Asian zong an i tel, Sahlung zong an i tel, Mirang hrimhrim hi an rak tam tuk. Canada zong ah Europe zong ah Mirang an rak tam tuk. Cucaah cun minung pakhat thihnak hi a lakkan a si awk si lo. Minung hi man kan nei tuk ti kha an ti i hi bantuk in thil a kal lengmang sual lai ti kha an duh caah an ruah caah minung thinhunnak a san tuk caah khan kha bantuk in lam an zulhnak a si. Rawhralnak tampi chuahnak si ti kha pathumnak van langhter ka duh. Palinak ah US ah in khuazeizat ah dah lam zulhnak a chuah kan ti ahcun khuaza rang lo ah hin lam zulhnak a chuak. USA khualian bik hna simi New York te hna, LA te hna, Houston te hna, Chicago te hna, Denver te hna, Des Moines te hna, Louisville te hna, Memphis te hna, Charlotte te hna, Oakland le Portland le Seattle hei ti bantuk, San Jose hei ti bantuk khualian deuh paoh Dallas tiang zong in Washington DC tiang zong in a chuak i kanmah umnak Columbus tiang zong in a chuak. Khuaza, khuaza leng ah lamzulhnak a chuak i a cheu cu a za in zanga in a thong in a si ti kha kan hmuh. Pine ramkulh 12 ah Pine ralkap pawl kha ṭuanvo an pek hna i cutiang cun ralkap auh tiang kha a phan. Rawhralnak tam tuk a chuah caah khan a si. Cun US i khualian lian khua 12 ah hin curfew a chuak. Kanmah khua zong tuzan hi curfew a zan linak maw si zan nga dak dak si rua tiah ka ruah. Curfew ṭhan atu nai te thawng a kan thanh cang. Tuzan pahra in thaizing paruk tiang hi curfew um ṭhan. Ka zong hin inn zong an duah. Zan zan ah apartment lianpi zong a kaang i kha zong kha minung duahmi si lai ti an ruah. Minung an um rih lo apartment thar a si. I thil poi ngai a si kan khua zong ah palik motor zong an khangh. Lung zong an i chet. Cucun mi motor zong kha an fir ti bantuk, mi motor zong kha an hrawh ti bantuk, dawr te pawl zong kha tampi an baoh i thil an lak ti zong kha um ve. New York le ka dang zong ah CVS te hna an baoh, Macy te hna an baoh i firnak zong kha tampi um ve ti kha kan hmuh. I tuzan zong kan khua zong an curfew ve. US ah kum 23 kum chungah hin Columbus te hna Dayton te hna an curfew hi tutan lawnglawng hi ka theihmi a si. America ram ah curfew tiang hna phan te lai ti hi ruak rak um lo na hi tiang kan van phanhmi ruah tikah hin kan vawlei cung hi a dai lo taktak ti hmuh khawh a si. Cucaah cun kan vawlei cung tuchun kanmah ca he kan fale ca he ruah tikah hin nangmah kei tiin vuak den thinhan lawng ten lang loin non violence si minung pakhat le pakhat kan i cawnpiak i kan nunpi a karh hi a biapi taktakmi Khrihfa kan caah si ti kha hika zawn te van langhter ka duh rih fawn. Minung zeizat dah an tlaih cang hna ti ahcun thong 11 an tlaih cang hna. Thong 11 thong an thlak cang hna ti kha kan hmuh. Hi pin ah hin tamlak te an tlaih te rih khawh menmi hna a si ti hmuh khawh a si. Panganak ah ramkip hruaitu nih hin tutan i palik nih minak pa an thahmi kong ah lungtlin lonak hi tampi an chim. Lungtlin lonak tam tuk an chim. Kawlram te hna cun kan thi ko, sawsawh in kan thi ko. Zei ruangah kan ram cu ralkap uknak kan um, social uknak kan um, communist uknak tangah cun thih sawh hna in kan thi ko hna. Sihmanhsehlaw democracy ram lu a khuih zi timi human right umnak ram ah hi bantuk in thih kha an celh bak lo. Minung thih sawh thih kha an celh bak lo caah hin US ah biaknak hruaitu tampi nih Kha bantuk kong ah mawhphurhnak bia tampi an chim. Ramdang i hruaitu pawl zong nih tampi an chim. Pope zong nih hin tampi a chim. I thlacamnak zong a tuah i nihin ni zong ah hin hi bantuk i miphun huatnak thil a can khawh rihmi tiah mawhphurhnak a tuah ve. UNHCR i hruaitu bik zong nih hin hihi a biapi taktakmi a si caah American cozah zong nih hin biapi taktak le thuk taktak in a ruah dingmi thil a si. Hi bantuk miphun i thleidannak ti kha a ti ve. Cucaah cun dinfelnak tein dai tein rianṭuan khawh ding le justice timi dinfel tein biakhiah khawhnak um khawhnak ding caah hin US cozah nan tuah ve hrimhrim a hau tiah khan a ti ve mi a si. Nobel Peace Prize zong hmu ve mi Dalai Lama nih cun hitin a chim: There are some who take it as a pride to be able to kill somebody. Ngaihchia taktak in bia a chim. Mi cheukhat cu minung an va thah nawn khawh ruangah aa uangthlar rihmi an ummi hi a poi tuk e tiah Dalai Lama nih cun nihin ni ah bia a chim. Canada an Prime Minister pa nih a chimmi cu zeithla si tiah cun racism miphun i thleidannak le huatnak hi Canada zongah um i America zongah um hihi a taktak te si ko kan tei hrimhrim a hau tiah kan a ti. Vawlei cungah hruaitu tampi nih an chim i tapeihmawh um tikah lamzulhnak um tikah hin minung bu a van i but tikah minung hi thisa a tho i tutan ah hin tapeihmawhnak hi a phunphun tein an tuah i a phunphun tein a lang. A pakhatnak ah tapeihmawhnak a langmi cu lamzulhnak a si. A pahnihnak ah aukhuannak a si. A pathumnak ah ca i put i tarnak a si. Ka thaw ka chuah kho lo ti bantuk minak nunnak hi a biapi tuk ti bantuk a si i a cheu nih cun cozah nih upadi an chuah komi kha zul loin curfew tuah ko zong zul loin nawlbuar in tapaih kha an hmoh duhlonak an langhter. A cheu nih cun kha mibu lakah misual zong kha tampi an um ve. Sifak santlai lo zong si men ko lai, an rum ko na an thinhannak an i ṭhawl khawh lo ruang zong si men lai, fir duh tlei duh ruang zong si men lai, firnak inn baohnak zong rak hmangmi an um ve. Palik kha lungtum in chep in a phunphun in tuahnak zong kha a rak um ve. A cheu cu inn duahnak zong in motor duahnak zong rak um ve i a cheu cu pumpak thilri hrawhnak zong khan a rak um ve ti kha tutan i lamzulhnak kongah kan hmuhmi a si. Khrihfami pawl kan nunnak ah hin Bible nih hin influence a kan tuah kho taktak maw ti hi ruah ngaingai a hau. Kan thinhan caan ah, kan ingpuan caan ah, kan lung a rawk caan ah peaceful tein dai tein kan tonmi problem piahtana hi kan phising kho maw? Pumpak nih kan tonmi, chungkhar nih kan tonmi, Khrihfabu ah kan tonmi, sang le zawl ah kan tonmi piahtana hi dai tein kan phising kho maw? Hriamnam maw biapi deuh kan chiah, vuakden maw biapi deuh ah kan chiah, kan nunnak ah hin thinhannak kan ing kho maw? Kan i control kho maw? Dai tein kan duhnak kan langhter kho maw ti hi question ngaingai a si. Kum thong nih le kum hnih ah hin Iraq ral thawh rak i tim. US kan president nih Iraq kong cu WMD a nei tiah a phunphun tein rak chim i kei cu ka rak pom lo. Zei ruangah ṭhohhlanzi ca ca tampi kan rel. UNO i inspector pawl nih ca an ṭialmi tampi kan rel. Cun private agency pawl nih ca tampi an ṭialmi kan rel. A zeiti si man kan president Bush nih a rak chimmi ka pom kho lo. Cucaah cun ca zong tampi ka rak ṭial i a ka huam i ca fak nawn tete a ka letmi zong an rak um ve. Zei ruang ti ahcun UNO a dir hnu ahcun turu UNO lawng bak in rian kan ṭuan a hau. Pumpak ram pakhat nih mah duh paoh na tuk si ahcun Russia nih zei ram paoh a tuk ko lai dir kho lai lo. China nih zei ram paoh tuk ko lai dir kho lai lo. US nih zei ram paoh tuk lai dir kho, dir kho lai lo. NATO nih zei ram paoh tuk lai dir kho lai lo. Cu bantukin thil a um caah hi thil hmaan lo si. President Bush nih chimmi thil hmaan lo si. Iraq an luh ahcun chuak kho te lai lo ka ti ka chimmi za za an hmaan. Ni ni tiang an chuak kho ti lo. Cucu si cu lio zong ah cun zeidah si ti ahcun interview an tuah hna i 2002 ah interview an tuah hna i Iraq tuk hi ral hriamnam bak in Iraq tuk hi nan ṭhohkhan ma ṭhohkhan lo timi survey an lak tikah hin conservative Khrihfa pawl nih hin 69% nih Iraq hi hriamnam tuk ding ti hi an dirkamh ti a si. USA i ram pumpuluk ah Khrihfa he fa lo he an lak tikah hin Iraq hi hriamnam tuk awk si ko tiah a thohkhantu hi 59 lawng an si ti si. Cucaah cun Khrihfa tu nih khan hriamnam lak i ral tuk kha kan dirkamh deuh tikah an tuk taktak le nihin ni ahcun America sipuai zong tampi rak rawk. America ralkap thong li reng lo an thi. Cun hma pumi thong 30 le thong ri reng lo an si. Contractor a thimi lawng hmanh thong thum reng lo an si ti si ko. Hma a pumi pawl hi a cheu cu an kut ke tlong dih an nung sawsawh le si. Cu tluk tiangin pumpak rawhnak, chungkhar rawhnak a chuahpitu ral hi a hmaan lomi thil in rak thokmi si ko. Cucu a hmaan lomi cu Khrihfa mi nih hin kan ṭanh awk hrimhrim si lo. Khrihfa nih kan tuah ruang zongah kan ṭanh awk si lo. Cun Bible ka ṭanh, Jesuh ka ṭanh ti ruang zongah khin kan ṭanh awk hlei si lo. A hmaan lomi thil cu kan ṭanh awk hlei si lo ti kha Khrihfa mi nih cun kan dirpi awk a si. Iraq an luh ahcun chuak kho te lai lo tiah ka rak ti tawn i an chuak kho ti lo nin ni tiang. Cucu si. Cun a hmaan lomi thil kongah raltuk an thok ti kha ka ṭial fawn i a si taktak fawn hoi ko. WMD nin ni tiang pakhat hmanh an hmuhmi um lo. Cucaah cun ral kan tuk tikah Khrihfa mi nih cun self defense an ti i mi nih a kan tuk den ruang kan i vennak ca tu hin ral kan tuk awk a si ti khi just war theory nih cun a pommi a si. Mi nih a kan tuk den tikah kan i defennak tu lawng ah hin hriamnam kan tlaih awk si ti hi Khrihfa just war theory nih hin a pommi si i cu hmanh cu Jesuh Khrih nih cun a pom rih lo. I defennak hmanh ah hin dai tein nunnak pek i nunnak liam tiang hi dai tein doh hi si. Jesuh Khrih lam hi a cawnpiaknak kong chim ahcun a fawi nain a lamzulh hi a fawimi si lo ti kha non-violent theology nih hin a langhter duhmi si ti kha van langhter ka duh fawn. Tutan ah hin rawhralnak tampi kan hmuh. Innkang meiṭet, motor rawhnak, lung in i chehnak, i vuak i dennak, meithal kahnak, plik motor tiangin duahnak, a kan vengtu plik tiang harnak peknak, a sual lomi plik tiang harnak peknak tiang a chuak i pumpak thilri sunghnak tampi a chuah tikah hin hihi zei nih dah a mawngh ti tikah hin tapaih mawngmi vialte kha sual dihmi cu an si lo. Sihmanhsehlaw a chungah minung an um ve. Reverend Dr. Edmund Zubik nih rak kan cawnpiakmi MIT kan kai lio ah ka lung ah chuak tawn. Mob psychology timi te kan cawnpiak. Minung hi pumpak te he a sual lo zongah mibu he a um tikah cun a lungthin kha a tho i a ruah lomi a ruat, a tuak lomi a tuak i a cang lomi a cang tawn ti hi mob psychology nih hin a pom. Hi mob psychology kong ah hin psychologist timi lungthin kong a cawngmi a thiamsangmi minung pali nih hin ca an ṭial i cu pali lakah cun Gustav Le Bon timi le Gabriel Tarde timi le Sigmund Freud timi le Steve Rainer timi hi mob psychology kong ah ca tam bik a ṭialmi an si. Cu hna nih an ruahmi ai khat i a pakhatnak ah zei ruang ah dah tapaih hmauh tikah rawhralnak a chuah timi hi an ṭial. Mibu kan um tikah hin pumpak pakhat te nih ṭuanvo nei ti loin mibu pi kha ṭuanvo a neih tikah cu thil nih cun keimah ṭuanvo lawng si lo kan mibu ṭuanvo pi pei a si cu ti lungput nei in rawhralnak hi mob psychology ah cun an chuahpi khawh a ti. Cun pahnihnak ah an bu in minung pakhat ziaza te si ko thil a firmi kha pakua hra te an si men ko lai sihmanhsehlaw an bu lungputpi kha a si ti kha pomter duhnak ruangah khin rawhralnak kha kha bantuk kha mibu um tikah nan chuahpi khawh ti kha an ruah. Pathumnak ah mibu kan ti tikah hin minung pakhat tete kha tam deuh tam deuh an van i but tik i a lianh deuh tik paoh ah hin an i butnak hi a lianh deuh deuh paoh a ngan deuh deuh paoh ah hin mob psychology hi a sang deuh deuh ti si. Cucaah cun Kawlram te hna zongah 88 a zikhin lio buai lio ah khan minung pakhat te hong chuak dang pakhat te hong chuak siangngakchia pakhat te hong chuak an van i but tikah cun Rangkun khua in khat nga cha ko. Mandalay khua in khat nga cha ko. Kawlram i khuapi vialte in khat nga cha ko. Kha bantuk i thil hong tikah cun minung khan lungtho i thil a cang lo dingmi zong a cang. Kawlram ah Bumu Cawrap te inn pawng ah hin Chimin ne ṭhe zung phunphai khi pakhat um le cucu thongkhat zakua 88 ah hin a setzung zong kha an ṭheh dih. A thir zong an lak dih, tlakrawh zong an lak dih, a zei paoh an lak dih, a tangmi cu meikhu chuahnak pi, a zeiti hmanh thluk khawh lo dingmi thir tlangpi lawng a tangmi si. Cu tluk tiangin sehzung hi tam lak te Kawlram an hrawh. Cucun minung zong kha ṭhohhlan zi si ti an van lak hna i a siset le siset zong thei loin an ngawng an cik bak ko hna. Khakha mi zapi Kawlram umtu mi nih theih si i Bodah bata cun violent hi an duh lo ngai nain mibu an van i but tikah cun an lungthin tho i hngawng ciknak mi thah lai nawnnak a chuak. Rengkun ah rawhralnak tam taktak a chuak i setzung zong rawhvirnak kha chuak i cu bantuk cu tutan zong ah hin USA hin a cang ve mi an si. Dai tein lamzulh i an duhnak langhter hi a za ko nain hi bantuk mibu an van but tikah cun mob psychology nih hin influence a tuah tawn hna. Hi mob psychology hi thi in ngap, hrawh zong in ngap, thongtlak zong in ngap, zei paoh cang seh tiin an lungput ah hin an ngamh caah hin naite an tlaihmi hna zong ah hin mirum zong nih tel ko. Cun politician zong nih tel ko. Cucu mi dawhdawh zong nih tel, pazaza zong nih tel i lawyer zong nih tel ti si ko tutan ah hin. I khana pawl kha misual an si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw hi America ram ah dinfelnak a um i miphun pakhat le pakhat i ruannak a um i a ding lomi thil tei khawhnak ding caah cun an au ve ko. An nupi le an fale an kaltak hna le an au i tlaih khih in vai huah ve le lawyer pipi zong atu ah thong a tlami an um ko ti kha kan hmuh. Hi bantuk mob psychology hi hruaitu pawl nih an hman duh ngaingai ti hi vawleicung tuanbia kan hmuh. Hitler zong nih rak hman ve. Cun Mao Zedong te hna zong nih an hman ve. Stalin te hna zong nih an hman ve. Democracy ram hruaitu zong nih an hman ve. Kawlram hruaitu zong nih an hman ve. Aung San Suu Kyi zong di Beijing khua rak tlawn lio ah khan an rak thah dengmang ko. Ke ve Skyline rak tlawn lio ah zei ruangah Aung San Suu Kyi ra mibu zeimawzat nih Aung San Suu Kyi lungcheh ding in thazaang an rak pek hna an rak forh hna i mibu an lungthawh tikah cun an rak den ko hna. I cu bantuk cu si democracy a kan chuahpitu ding ti kan icon kanmah ram independent father i a fanu human right UNP hmanh nih an upat i an theihmi nu hmanh kha kha bantuk in den kha rak i huah i cucaah cun kha bantuk i thil a chuahtertu ding kha a hnu ah ralkap uknak i hruaitu pawl an si ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah cun kha bantuk hruaitu hna nih khan mob timi mibu i an ruahnak, an psychology kha an hman i anmah kha an hnulei an um ziar ṭung i mi nih hmuhmi cu a lengmi lawng an si. Cunaah a muru taktak i thil a chuahtertu cu kha hruaitu an si ti kha kan hmuh. Mao Zedong te hna, Stalin te hna nih hin an rak hman ngaingaimi tactic a si ti kha kan hmuhmi a si. Tuchun ni ah hin ruat hna usila ti ka duhmi cu hi bantuk in kan vawlei hi a um. A buai chin lengmang. Kawlram ah mob psychology nih zeitluk in dah harnak a chuahpi ti cu Zakhain ram ah kan hmuh. Rohingya khi an, an tuanbia khi zoh tikah kanmah Kawl, Kawlram mi hruaitu lila nih hlan lio ah ziknawh an rak lak i Bangladesh ram i minung pawl si ko seh, Zakhain ram zong ah chan tampi rak um ciami zong si ko lai. Khan ha pawl kha hmatpung ṭin rak pek hna i kan ram ah duhsah tein lut i hmawngkhun rak lut i Zakhain ram ah an um i an hong kar tikah naite ah buainak hong chuah tikah cun voi khat lawng si lo keimah kai hngalh hnu ah voi thum tiang a buainak si cang tutan ah hin. Cucaah cun Rohingya pawl i an tem innak khi zoh tikah khin zaangfak taktak ngaihchia taktak an si. I kannih zong hi minority mitlawm kan si ve tikah khi bantuk khi Kawlram ah khin Chin miphun zong nih kan tong lai lo ti khawh si lo. Khrihfa zong nih kan tong lai lo ti khawh si lo. Nai ah ca fake news maw si ka thei lo. A rak chuak i cu ahcun tampi in ṭial ko. I tangka rawmia tansin yi a phoih timi nih ca an van chuah i Khrihfa doh ding cucun nga mah tapa a chia to phia maku kuai ah keimah dah tilo cu Pathian dang nan bia lai lo timi zong doh ding timi Bible ca tiang missionary doh ding ti bantuk tiang a phunphun khi tam tuk ai tial i kha bantuk ca a tu a tu va si zong a sit va si zong ah mi pakhat khat nih tialmi kha a karh a karh i bodah bata chungah tampi a lu i violent a chuah si ahcun kanmah Khrihfa zong hi him lo khawh ngai kan si ve Kawlram ah. Cucaah cun kan nunnak ah hin bodah bata zong siseh, Hindu zong siseh, Muslim zong siseh, violent nakin non violent hi kan dirpi deuh hi rak herhmi si. India ah hin Hindu tuk le pek an um, Muslim tuk le pek an um. Kawlram zong ah hin bodah bata tuk le pek hi ni vun chan ah cun um tuk lo. Cun ralkap chan zong an um tuk lo nain ralkap chan a van dih hrawng President Ting Sing chan hrawng te khan van chuak i U Wei Tu rah chan te hna kan hong pha. Van Pathian remruat ah Aung San Suu Kyi party nih teinak an van hmuh caah an nam beh hna i an ti chih hna tu ah hin an cawl kho lo uai tu ra te hna zong an cawl khawh lo ca tu hin Kawlram ah hin biatak tein hong kalh lo hi si. Ngaingai tiah cun Time magazine nih an ṭial tikah uitu rah hna cu the Buddhist terror an ti bak ve ko. Buddhist terrorist an ti bak ve ko. Cutiang cu a chuah tikah hin Kawlram te hna hin hi bantuk hi a kalh lonak ding hi a biapi taktakmi kan pom dingmi thil a si i i huat i ralnak hi kalhter lo hi a rak herh. Vulei tuanbia kan zoh tikah hin Jesuh Khrih hi non-violent i champion si ko. A cawnpiaknak mah tu i kan zoh tikah blessed are the peacemaker. Oh, daihnak a tuahtu hna cu mi thluachuak an si. Pathian nih ka fa tiah a ti hna lai te. Khrihfa mi nih hin vancung khua cu kan kai kho men ko. Sihmanhsehlaw vancung khua tik zongah khin Pathian nih ka fa, ka fa na si deuh lo timi um khawh si ve. Peacemaker kan si ma si lo ti khi ruah awk ngaingai kan nunnak ah a um. Jesuh Khrih nih thawngṭha ai thawknak ah hin peace na a biapi tuk ah tlangcung cawnpiaknak khan a chiah. Tlangcung cawnpiaknak thil pakua chimmi cu lakah cun peace hi biatak tein Jesuh Khrih nih a nun chungah chimmi si i a donghnak tiang zong a chim. Cucaah tlangbawi ngan sal a zultu pakhat nih naam in a hngawng van a nak khawh van cik tik zongah khan na naam kha a kawng tu ah sawh a umnak hmun te um seh. Kha nih khan thil sual tuah hlah seh. Naam ai lakmi cu naam an thi a ti i Jesuh Khrih nih hin thawngṭha chim ai thawk ka in a laiva in a donghnak in vailamtah cung a kai tiang hi non-violence hi a dirpimi si ti hi kan hmuhmi a si. Cucu Khrih nih hin chim sawh chimmi si lo nangmah le keimah nih kan nunnak ah i cawn dingmi kan i zuam dingmi i vuak i den i thah i nawn ral i tuk i huat i ral nakin cu nan van violent tein Khrih thawngṭha phurh ding hi nang le kei hi a kan fial ti hi Khrih nunnak ah hin kan cawn dingmi theology hi a pakhatnak te chim ka duhmi a si. A pahnihnak te ah kan di nunnak a si kan chim lengmang. Khrihfa mi nak in dawh kan di nih hin Jesuh Khrih cawnpiaknak non-violent hi a rak nunpi deuh cu. Anih cu a rak nunpi taktak South Africa ram ah sihni rian va ṭuan. England ah siang a kai, South Africa ah sihni rian a ṭuan. India ah non-violent movement a tuah. A tuanbia tampi chim cawk lo a si. Amah hi October nihnih 1869 chuak, January 30 1948 ah meithal an kah a thi. Kum 78 te lawng a nung ta manh. A chimmi thil pali panga a um i biapi bik cu simple tein kan nun awk a si te. Minung hi thu san tuk in nun ding, a ropui tuk in nun zong herh lo. Simple te kan nun hi a ṭha bik cem si a ti. A pahnihnak ah be selfless. Nangmah ca ṭhatnak kha kaltak. Midang ca ṭhatnak tu hi tuah i zuam. Nangmah min larnak, nangmah minthannak, nangmah uktu sinak, nangmah popularnak, nangmah teitu sinak kha kaltak law nangmah ca ṭhatnak kha kaltak law cucu nunnak ah sunglawi cemmi si ti kha kan cawnpiak. A pathumnak ah always be yourself. Nangmah kha nangmah va si ko a ti. Midang nih sual palhnak an in forh zongah thahnawnnak an in forh ruang zongah va tuah lem hlah. Nangmah kha nangmah te si ko. Na miphun upat ko, na nunphung upat ko, na biaknak upat ko, na Pathian upat ko. Nangmah na sining te kha va si law cucu ṭha bik si ko tiah a kan ti. Palinak ah lead by example. Midang caah hin a chimchim si loin na tuahsernak in cawn awk tlak va si ko a ti. Paul nih Timothy ca a kuatmi si ko. Na lungput siseh, na ziaza siseh, na biachim holhrel ah siseh, na tuahsernak ah siseh, Khrih Jesuh zultu na si bantuk midang caah zohchunh awk tlak example va si ko a ti. Cucu Mahatma Gandhi nih hin a nunnak ah hin nunpi hi a rak i zuam, a rak i tim. Panganak ah chim cu minds will always be stronger than your body. Na taksa nakin na lungput na khuaruahnak kha a lianngan deuh zungzal, a ṭhawng deuh zungzal a ti. Cu non-violent movement in India rampi hi independent a hmuhter i vawlei cungah hriamnam la lo bakin ram pakhat nih ram pakhat a uk i independent a lami cu India lawnglawng a si ti kha kan hmuh. Kawlram le India te hna Independent an lak hi ai ruang nawn. Asinain Aung San nih cun Japan ai roih i Kawlram hi Mirang an kah. Cun Mirang kha ai roih ṭhan i Kawlram Japan an kah. Japan Phetsit Japan ṭawhlan ti zong kha nin ni tiang um le ṭawhlan neh ti zong kha tuchun tiang kan hmanmi kha si i kha bantuk tiang kha a nunnak ah rak um. Cucaah cun independent father cio cio an si ko nain Mahatma Gandhi nih movement a tuahmi cu non-violent a si. Aung San nih movement a tuahmi cu meithal i lak i dohnak a si. Independent cu an hmu veve, independent father cu an si veve nain ahodah vawlei cungah hin a kong chim awk deh um le cawnpiak awk deh um kan ti si ahcun Mahatma Gandhi si ko. Kawl miphun ca cu Aung San cu hero bak si ve, sunglawi tuk ve. Asinain Mahatma Gandhi cu India ca lawng si loin vawleicung pumpuluk kan caah Jesuh Khrih nunnak a cawng biktu hruaitu a si tiah an ti i cu bantuk hruaitu nih cun ai tlaihmi cu tlangcung cawnpiaknak a si. Tlangcung cawnpiaknak pakua hi si. A biapi tuk ah chiah. South Africa a vai pumi minak le uico cu luh ding si lo tiah mirang biakinn an rak ṭialmi hmuh tikah hin ah Khrihfa cawnpiaknak cu ṭha tuk nain Khrihfa nunning le sining cu Bible he ai kaih lo tiah rak ti ti si. Van chim duhmi cu mi Bible cu kai put ko lai, mi Bible kai chok ko lai, Pathian bia ka chim ko lai, kai tlaih men ko lai, hmaan zong kai thlakpi ko lai, tu zong kai tlaih ko. Asinain hi chung i bia hi ka nunpi lo si ahcun kha pawl vialte cu teyoh sawng sawsawh si. A lakka bak si. Pathian hmai ah fih a nungmi thil an si. A ngaingai ti ahcun kaa chung bia tu hi kan chungah a nun i cu bia cu a leng kan karhter hi Khrihfami kan theology a si awk si i Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi zeitik hmanh ah violent um lo. Violent um hrimhrim lo. Cucaah cu Mahatma Gandhi nih non-violent a dirpi caah 1930 kum sarih, 1930 kum riat, 1930 kum kua, 1940 kum sarih ah hin Nobel Peace Prize pek ding nominee an tuah peng. Sinain a kan kuattu an um ve caah a rak hmu bal lo, rak hmu bal lo. 1940 kum sarih a dih lai ah nominee an van tuah i an kan kuat. 1940 kum riat ah nominee an van tuah ṭhan hoi i a tling ding bak an rak ruah nain a hmuh hlan deuh vak ah a nunnak a liam. Ngaihchia taktak in a nunnak a liam. A biapimi cu laksawng hmuh si loin nihin ni ah Mahatma Gandhi cu non-violence movement ah Jesuh changtu a si tiah vawleicung mifim vialte nih an ti cang. Pathumnak ah Jesuh Khrih le Mahatma Gandhi nunnak a zulmi cu Dalai Lama a si. Amah hi Nobel Peace Prize 1990 kum kua an pek. Tibet ram ah hriamnam tlai lo bak, i vuak i den lo bak, i thah i nawn lo bak in Tibet ram independent kan hmuhnak ding caah tiah Chinese kut in luatnak hmuhnak ding ai zuammi si i 1990 kum kua Nobel Peace Prize hi Nobel Peace Committee nih an pekmi a si. Cu an peknak a ruang zong cu Mahatma Gandhi bantukin daihnak a duh tukmi pa si caah Mahatma Gandhi an nunnak philh lonak caah amah kha laksawng kan pek khawh ti lo caah amah tu hi pe usih tiah an ti. Dalai Lama hi Nobel Peace Prize an rak pekmi si ti kha pathumnak van langhter ka duh. Khrihfami tu nih hin Jesuh cawnpiaknak hi kan nunpi kho lo. Dalai Lama te hna, Mahatma Gandhi te hna in Bible hi tam tuk an rak rel. Jesuh Khrih nunnak hi an rak nunpi taktak. Kawlram ah Buddha Bata nih Rohingya pawl an van thah lio hna Time magazine nih Buddhist terror tiah Uitura kong ca an van ṭial tikah Dalai Lama nih a chimmi cu Uitura hi Buddha Bata si lo ti. Buddha Bata taktak a si, Buddhist taktak a simi le Buddha Bata Pathian taktak a biami nih cun zeitik hmanh ah mi thah lai nawn an duh lo. Minung thah nawn cu chim hlah, saram thah nawn hmanh an duh lo. Uitura te pawl phuai pawl nih hin saram cu chim lo minung hmanh hi an thah an nawn hna i an minung hawi hmanh kha minung ah an ruah hna lo caah annih cu Buddha Bata an si lo, Buddhist taktak an si lo tiah ti. Phungki angki cu an ai ko, phungki puan cu an hruk ko, an lu cu kawng ko. Bohdah bata cauk cu an i tlaih ko nain cauk ning zul lo in a lengpi kha an va tuah tikah cun Bodah bata an si taktak lo a ti. Bodah bata vawlei cungah daihnak a uar bikmi biaknak a si i nunnak lak a duh bak lomi an si. Kan Bible an zoh hmanh ah an lungdong, raltuk a tam tuk, i thah nawn a tam tuk, cutin anih nih thah, cutin a tuah, cutin thisen a chuah, cutin raithawi ti bantuk an hmuh tikah an lungdong ti si ko. Cu tluk i daihnak a duhmi bodah bata an rak si. Cu chung zongah cun mob psychology nih a uk i mi thah lai nawn ngamh bakmi phungki in rak tor ve hoi ko. Mandalay khua in kai lio ah fung ai lak i state show a kai i a zohmi pawl he a rak huaimi pawl hi palik nak an dawh phungki pawl an tam deuh caw keimah mithmuh bak an si. Kha bantuk zong kha an rak um ve ṭhiamṭhiam ko. Palinak van langhter ka duhmi cu Martin Luther King a si. Amah zong hi December ni hra 1964 ah hin Nobel Peace Prize an pek. Amah hi zeiruang dah an pek ti ahcun civil right movement a tuah i America zong ah hin minak pawl zong nih miphun dang bantuk a khuinzi kan neih ve awk a si ruang tein kan um awk si timi kha hriamnam tlai lo i vuak i dennak i thah nawnnak um lo bak in lamzulhnak bak in a tuah i dai tein I have a dream timi nikhat caan khat ahcun minak le mirang miphun dang vun hawng in thleidannak um lo lente na celh ti lai timi bia rak chim i cucun thlennak a rak tuah ti kha kan hmuh i Nobel Peace Prize zong amah nih an pek. Amah zong Reverend a si, Pathian a zum taktak, bia taktak mi a si ti kha palinak ah van langhter ka duhmi a si. Cu zong nih cun Jesuh Khrih cawnpiaknak hi a muru ah hrampi ah a chiah ve. Panganak ah kan i uanthlar awk bak simi cu Daw Aung San Suu Kyi si. Kawlram in Nobel Peace Prize hi U Thant hi pek ding an rak ti nain a rak kan kuattu in um caah an pe lo i Aung San Suu Kyi lawng hi Nobel Prize Kawlram nih a kan hmuhpiaktu a si. Cu zong cu anih zong cu non-violent struggle for democracy and human right timi Kawlram ah minung nih lu a khuinzi kan neihnak ding democracy a chuahnak ding caah non-violent a tuahmi a si i kum 15 bak nan house arrest inn ah thongtlaknak a tuar ve mi a si. Amah thawng democracy zong kan hmu kan ti ahcun kan palh lai lo. Paruknak ah donghnak te van chim ka duhmi cu vawlei cungah uar awk tlak taktak Nobel Peace Prize a hmumi tampi lakah hin Nelson Mandela le Frederick Willem de Klerk timi South Africa i an Prime Minister pa le Nelson Mandela hi an si. South Africa cu Mirang mi tlawmte nih an uk hna i apartheid an ti i vunhawng thleidannak bak in Mirang mi tlawmte nih an ram kha minak tam deuh tuk simi kha an uk hna i apartheid regime tiah an rak ti hna. Vunhawng thleidannak bak ukmi an si. Kanmah hna kan chuah hlan pi ai thok i kanmah college kan kai lio ah thil sining ai thlengmi a si i 1993 ah hin Nobel Peace Prize hi Nelson Mandela an pek. Kum 27 bak thong an thlak. Ram le miphun a dawt caah kum 27 thong an thlak. A nunnak van ruah tikah a temtuar taktak. Sihmanhsehlaw Bible a rel, thla a cam. Jesuh Khrih cawnpiaknak a nunnak ah fek tuk in a luh caah hin cu non violent movement bak in South Africa ram i miphun thleidannak uknak cu a tei i a hrawh i vawlei caan dongh hlan lo chim awk tlak tein ram thlennak a chuahpitu a si. Cucaah cun tuchun ah hin a donghnak te van langhter ka duhmi zei thla si kan ti si ahcun naite ah hika ram ah hin tapaihmawhnak rawhralnak fak taktak a chuah tikah hihi minak issue lawng si lo, mirang issue lawng zong si lo, nangmah le keimah kong ai tel ve. A bik in minority timi miphun a tlawmmi hna kan kong ai tel ve. Cucaah cun kannih zong hi mitlawm kan si tikah hika ram America ram i khua kan sak tikah hin mitlawmmi kong hi kan lungfian a hau. Mitlawmmi kong kan theih a hau. Cucaah cun rian kan ṭuannak nehsawhnak, siang kan kainak nehsawhnak kan tuar tikah kan fale cheukhat keng ah an i chuah. A cheu cu kan lung a rawk, rianṭuan kan huam ti lo, rian kan i phuak. Innchungkhur khar ah nupi fate vuami hna kan um. Cutiang cun a chuak. Zudin seh in kan i la i hriamnam a donghnak ah kan tlai. Khi bantuk tiang kan um. Kawlram kan um tikah minority kan si tikah nehsawh thlanglamh kan tuar. Siang ah nehsawh thlanglamh kan tuar. Rian ah nehsawh thlanglamh kan tuar. Ralbawi hong chuak le rian sang kai manh loin pension an pek hna. A cu bantuk lengmang a si. Kawlram ah tlangcungmi hna zeitluk in dah discrimination timi nehsawh kan tuar ti kha ruah a hau. Ka nunnak chung ka ruat tawn le mi tlawmtuai rak si hi a har taktak tiah ka ruahmi a si. Kan nunnak chungah a nuam lo cem ka ruahmi cu mi tlawmtuai kan si pengmi hi a si. Sihmanhsehlaw cu chungah mi vanṭha kan sinak cu Pathian thluachuah kan sinak cu Khrihfa kan simi Jesuh Khrih thawngṭha a theimi kan simi hi a si. Laitlang kan um lio ah zeitluk in dah nehsawh thlanglamhnak kan tuar. US ah kan ra le mi tlawmtuai kan si ṭhan ve. Mi tlawmtuai kan simi hi harnak tampi ton khawh kan si i tutan ah hi bantukin thil tapaihmauhnak um tikah khin anih a palh anih palh ti khi ka chim duhmi si loin minority issue a si, human right issue a si, discrimination issue a si, racism issue a si i hi vialte hi Bible nih a duh lomi a huatmi thil an si. Oppressed people become oppressor tiah psychologist pawl nih an ti. Mi nih rak nehsawh tukmi, rak thlanglamh tukmi hna hi anmah he an hong ṭhawn tikah hin midang oppress tuah a hmangmi an si tiah an ti. Kannih Laimi zong hi oppressed people kan si. Laitlang ah, Kawlram ah, ramdang ah mi nih Malaysia, India mi nih nihsawh thlanglamhmi nekmi kan si i Chin ti hmanh ah hin Kaure bawm he hna kan tahchunh. Di Chin Committee neh an ti le capo ah kan saih. Chin ci a kan ti, Chin soh a kan ti, Chin poh a kan ti. Khi vialte khi Laimi nih lungfah nan theih a hau. Laimi nih lungfah kan theih a hau. Kan lung a fah tikah violet hriamnam thahnawn ningcang lo nunnak rawhralnak tu chuahpitu si loin Khrih a zummi cu dai tein kan duhnak langhter i in khawh tuar khawhnak he non-violence movement tu hi nang le kei nih hin kan ṭanpi awk a si ti kha thazaang pek kan duh hna. A pakhatnak ah tuzan lei ah donghnak chim ka duhmi cu kannih zong hi miphun fate kan si, minority kan si ve. Minority kan sining te hi na ruah i ka ruah hi a biapi taktak. Miphun huatralnak lungput na neih lo ding ka neih lo ding hi a biapi taktak ti hi pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah biaknak vunhawng aidan ruangah huatralnak kan neih lo ding a biapi tuk. Laimi cu Khrihfabu kan tampi, Khrihfabu pakhat le pakhat hmanh kan i rem lomi hi Bible he ai kaih lomi si. Kan zumhnak ai dan ruangah kan i rem lomi te hna hi Bohdah bata sin thawngṭha kan chimnak a dawntu a si. Biaknak dang i thawngṭha kan chimnak dawntu a si caah kan i dannak vialte hi kan i upat piak i i huat i ralnak kan neih lo hi biapi tuk pahnihnak. A pathumnak ah mi tam deuh nih mi tlawm deuh nihsawh thlanglamh discrimination tuah serhsat hi vawleicung um zungzalmi a si. Laimi nang le kei zong khonmaw khonmaw ka te mi tam deuh kan si caan ah hin mi tlawm deuh raih hi kan ruah i dinnak felnak bia a ceihmi Khrihfa zumtu kan si ding hi pathumnak ka duhmi forh kan duhmi hna si. Palinak ah Khrihfami kan theology kan nunnak taktak cu daihnak a si. Peace building a si. Peace, to establish peaceful society. A daimi society zatlang khua ram dirh ding hi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tutan i tapaihmawhnak zongah hin rawhralnak a tuahmi vialte hna kha cu misual mi mi ṭhalo bak an rak si ko. Sihmanhsehlaw mob psychology nih a chuahpimi a si i nang le kei Khrihfa Jesuh a zummi hna nih cun Tapaih zong kan hmoh men ko lai. Cozah duhlonak zong kan langhter men ko lai. Nawlbia buarnak zong kan tuah men ko lai nain kan tuah tikah hin dai tein Bible i tlaih i miphun huatnak, biaknak huatnak, vunhawng huatnak nei lo tein kan duhmi te hi dai te le lungthin dai tein kan langhter ding hi a biapimi a si. Cucaah cun nihin ni hi pin lei kan kalnak hin non-violence theology Theology of Nonviolence hriamnam tlai lo tein i vuak i den i thah i nawnnak um lo tein vawlei cungah sualnak palhnak hi kan doh khawh dingmi hi non-violent theology nih ai tinhmi si i Khrihfa vialte nih cucu kan zulh khawh nakhnga ding caah hin tuzan le hin sawm kan duhmi hna a si. Kanmah miphun chung zongah discrimination i tuahnak hi Laimi chung zong a tam tuk. Kan social ah tam tuk a um, kan nunphung ah tam tuk a um. Hi zong hi non-violent theology nih cun a dohmi a si. Hmaizarh lei zongah kan peh ṭhan lai. Hi pinah peh ding tam tuk kan nei. Laimi le Khrihfa theology phasik ahcun kan Lairam ah kan zumhnak hnam theology te hna, thichia theology te hna hi ruahṭi ding kan sawm hna. Bible ah a ummi a si caah khi biafang zong rak zoh chung u law zeidah na pomnak si ti kha i ruah te hna usih. Kan chim khawhmi si le Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kai lawm.